Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 5. Teimlai'r noson honno fel yr hiraf a'r mwyaf dirdynol a dreuliodd y Baudelairiaid erioed, ac roedden nhw wedi cael amryw o rheini'n barod. Un noson, yn fuan ar ôl gen I synnu, dawiodd y tri ffliw cas iawn, a dyna lle y buon nhw'n troi a throsi ac yn chwystra bwd drwy'r nos, gyda'i tad yn dod â chlytiau oer I geisio tynnu'r dwymyn o'i talcennau. Yna, y noson wedi marwolaeth ei rhieni, roedden nhw wedi bod ar eu traed drwy'r nos yn Hyb Y wedi drysu gormod yn ei galar I allu cysgu winc. Ac wrth gwrs, yn ostad ei arhosiad gydag Iarll Olaf, fe gawson sawl noson enbyd o ofidus. Ond teimlai'r noson arbennig hon hyd yn oed yn waith. Cadwodd Steffano lygad barcud ar y plant, ac wrth gwrs, mae cadw llygad barcud yma'n golygu bod yn wyliadwrus iawn I wneud yn siŵr na fyddai gair yn cael ei sibrwd wrth ymchwmawd amdano. Doedd hwnnw ddim wedi meddwl am eiliad me Iarll Olaf oedd Steffano go iawn, roedd yn llawer rhy brysur yn meddwl am bethau eraill. Wrth iddyn nhw gario gweddill y siopa o'r jeep, un law yn unig a ddefnyddiau Steffano I gario dim, gan gadw'r llaw arall yn ei boced gyda'r gyllell. Roedd ymchwmawd mor ffwndrus fel na sylwodd ddim. Yna, pan eithon nhw i'r gegin I baratoi swper, gwenai Steffano'n fygythiol ar y plant wrth iddo dorri'r madarch yn ddarnau man. Ond roedd ymchwmawd yn rhy brysur yn gwneud yn siŵr na fyddai'r saws stroganoff yn berwi drosodd I hyd yn oed sylwi mae ei gyllell ei hun a ddefnyddiau Steffano. Pan ddaethon nhw I eistedd wrth y bwrdd swper, dawiodd Steffano'r gyllell o dan y bwrdd wrth ben-glin Violet drwy gydol y pryd bwyd, ond adroddai storïau doniol drwy'r amser gan ganmol gwaith ymchwmawd a phawsio iddo gymaint nes bod hwnnw'n gwbl ddall i'r cyfan. A phan gododd ymchwmawd ar ei draed a chyhoeddi y byddai'n treulio gweddill y noson yn dangos ei gynorthwyydd newydd o gwmpas Ystafell Yr Ymlusgiaid, doedd dim dewis gan y Baudelairiaid ond mynd i'r gwely, heb ddweud gair. Am y tro cyntaf, sylweddolodd y tri nad oedd cael ystafell wely I chi eich hun yn fel I gyd, wedi'r cwbl. Heb gwmni ei gilydd, teimlai pob un o'r amddifaid yn unig a diobaith. Rhythodd Violet ar y papur gwyn a ddaliai'r pinnau bawd ar ei muriau, a cheisiodd ddyfalu pa gynllun oedd gan Steffano ar y gweill. Eisteddodd Kraws yn ei gadar gysurus a chynnau'r lamp ddarllen bres, ond fedrai ei ddim hyd yn oed agor llyfr. Syllodd Sunny ar yr holl wrthrychau caled o'i chwmpas, ond naeth I ddim cnoi yr un ohonynt. Meddyliodd pob un o'r tri am sleifio ar hyd y landyn I ystafell ymchwmawd mwyn ei ddeffro a dweud y cyfan wrtho. Ond roedd cyrraedd yno'n golygu mynd heibio I ddrws Steffano, ac roedd hwnnw ar ogor drwy'r nos gyda Steffano ei hun yn eistedd yno'n gwylio. Pan agorau'r amddifaid ei drysau unigol I gymryd sbec, gallant weld ei ben llwyd, oedd wedi eillio, fel petai'n arnofio uwchben ei gorff yn y tywyllwch. A gallant weld y gyllell hefyd. Symudai honno'n ôl a blaen rhwng ei fus a'i fawd, fel pendil hen gloc tad cu,
yn cadw amser, yn ôl ac ymlaen yn ddiddiwedd yn y tywyllwch. Roedd honno ar ei phen ei hun yn ddigon i atal y plant rhag meiddio mentro draw at ystafell yn Cwmawd. O'r diwedd, daeth glesni gwan y bore bach, a gwawr dawel diwrnod arall i'r tŷ, a cherddodd y plant i lawr y grisiau'n gysglyd i gael brecwast ar ôl eu noson ddi-gwsg. Eisteddodd y tri wrth y bwrdd gwyrdd, lle roedden nhw wedi bwyta'r deisen hyfryd ar ei bore cyntaf yno, ond dim ond pigoi bwyd yn ddi-hwyl roedden nhw y tro hwn. Am y tro cyntaf ers cyrraedd yno, doedd arnyn nhw fawr o awydd bwyd, a doedd arnyn nhw fawr o awydd mynd i Ystafell Yr Ymlusgiaid chwaith. Rhaid i ni fwrw iddi, debyg, meddai Violet, gan wthio'i fflat o'r neilltu. Deif parth gwaith ei ddechrau, a siawt nad yw Cwmawd wrthi'n barod. A siawt nad yw Steffano yno hefyd, meddai Claus, gan rythu ar ei fowlen. Chawn ni byth gyfle i sôn wrth Cwmawd amdano. Acha, meddai synnu'n drist, a disgynnodd darn o foronen amrwd o'i llaw i'r llaw yr un pryd. Tybed beth fyddai'n digwydd petai Cwmawd yn gwybod yr hyn da ni'n ei wybod, meddyliodd Violet yn uchel. A beth ddigwyddai wedyn petai Steffano'n gwybod ei fod yn gwybod yr hyn da ni'n ei wybod? Pwy a wyr, tebodd Claus. Da ni eisoes yn gwybod llawer, meddai Violet, ond un peth nad ydyn ni'n ei wybod eto yw pa gynllwyn sydd ar y gweill gan Iarll Olaf. Hynny yw Steffano. Mae ar ôl ein ffortiwni, does dim amheuaeth. Ond sut? Efallai ei fod yn bwriadu aros tan y byddi di'n cyrraedd dy 19 oed ac yn dwyn yr arian, cynigodd Claus. Mae 4 blynedd yn amser hir i aros, meddai Violet. Daeth distawrwydd dros y tri am ddifad, wrth iddyn nhw gofio ble oedden nhw 4 blynedd yn ôl. 10 oed oedd Violet bryd hynny, ac roedd hi'n cadw'i gwallt yn fyr iawn. Gallai gofio iddi ddyfeisio teclyn newydd i roi min ar bensil o gwmpas ei decfed penblwydd. 8 oed oedd Claus, a gallai gofio mae comedau oedd yn mynd a'i fryd bryd hynny. Roedd wedi darllen pob llyfr oedd ar gael yn llyfrgell ei rhieni am y gofod a seryddiaeth. Doedd synnu heb ei geni 4 blynedd ynghynt, a cheisiodd gofio sut brofiad oedd hynny. Tywyll iawn, fe dybiau, a dim byd i'w gnoi. Roedd 4 blynedd yn amser hir iawn yn meddyliau'r tri. Siapwch chi, torodd llais Cwmawd ar draws yr ystafell. Rydych hi ar ei hôl hi'n arw y bore yma. Roedd ei wyneb yn fwy gloio hyd yn oed nag arfer, a daliau rond dwrn o ddarnau papur wedi'i plygu yn ei law. Dim ond diwrnod sy'n na ers i Steffano gyrraedd, ond mae eisoes yn Ystafell Yr Ymlusgiaid. Roedd ar ei draed o mlaen i. Dydd parth gwaith ei ddechrau chi'n gweld, ond amdano chi'ch tri, wel, dwn i ddim wir. Rwy wedi gweld neidr ddiog Hwngari yn symud yn gyflymach, a hanner modfedd yr awr yw cyflymder honno. Mae llwyth o waith i'w wneud heddiw, ac fe hoffwn i weld y ffilm Zombies yn yr Eira heno. Mae'r dangosiad yn dechrau am 6, felly gwell i ni siapo hi. Sylweddolodd Violet, wrth edrych ar Cwmawd, mae dyma'r cyfle olaf gael nhw, mwy na thebyg, i siarad ag heb gael Steffano o gwmpas. Ond roedd wedi ei weindio fel watch ac ofnai Violet na ei rando. Sôn am Steffano, dechreuodd yn betrisgar, fe hoffen ni gael gair da chi amdano fe.
Edrychodd yn cwmawd o'i gwmpas, gyda'i lygaid yn llydan agored, fel petai ysbïwyr yn yr ystafell, cyn sibrwd. Rwy am gael gair da chi amdano fe hefyd. Mae gen I fy amheuon fy hun, ac rwy am ei trafod da chi. Edrychodd y Baudelairiaid ar ei gilydd mewn rhyddhad. Wir, meddai Claus. Gwir pob gair, atebodd yn cwmawd. Neithiwr, y cododd fy amheuon gyntaf. Mae rhywbeth anghynnes iawn ynghylch fy nghynorthwyydd newydd dechreuodd. Fe wyddwch, mae'n siŵr, nad oes gan anghynnes yma ddim byd i'w wneud â thymheredd go iawn. Ond ei fod yn ffordd o ddweud bod Steffano braidd yn spooky ac yn hyfeillgar. Yna, oedodd yn cwmawd. Edrychodd o'i gwmpas eto, ac aeth ei lais hyd yn oed yn dawelach. Daliodd y plant ei hanadw mwyn gallu clywed. Fe ddylen ni trafod hyn tu fas rwy'n credu, sibrydodd. Cytunodd y plant ac allan o'r gegin â nhw, gan adael y llestri brecwast bytyr ar y bwrdd. Dyw hynny ddim yn beth da i'w wneud fel arfer, ond mae'n dderbyniol mewn argyfwng. Trwy'r cyntedd aeth y pedwar, allan trwy ddrws y ffront a cherdded ar y lawnt, fel petai nhw am gael gair darperthu siap netrwydd yn hatrach na siarad ymysg ei gilydd. Dwi ddim am fod yn fostfawr, dechreuodd yn cwmawd, ond y fi, wir, yw un o herpetolegwyr mwyaf blaenllaw byd. Amhrantodd Claus, sy'n golygu ei fod wedi cael am rannau a'i hagor eto mewn chwinciad. Blinkinec, nid fel hyn roedd e wedi disgwyl i'r sgwrs ddechrau o gwbl. Wrth gwrs eich bod chi, ond oherwydd hyn, mae'n ddrwg gen I ddweud, aeth yn cwmawd yn ei flaen gan ymwybyddu Claus. Mae llawer o bobl yn eiddigeddus ohonau. Rwy'n siŵr fod hynny'n wir, meddai Violet, gan dorri ar ei draws. A phan fydd pobl yn eiddigeddus o bobl eraill, fe na nhw unrhyw beth, meddai yn cwmawd gan ysgwyd ei ben. Y pethau rhyfedda. Pan o'n i'n gweithio at fy ngradd mewn herpetoleg, roedd y myfyriwr oedd yn lletua gyda mi mor eiddigeddus ohono, fe lyncodd lyffant newydd roedd yn wedi ddarganfod. Bu'n rhaid I mi dynnu lluniau Pellach o'i stumog a dangos y rhieni wrth gyflwyno'n waith yn hytrach na'r llyffant ei hun. Ac rwy'n ofni bod hon yn sefyllfa debyg. Am beth yn y byd oedd e'n sôn? Mae'n flin gen I, ond dwi ddim cweit yn dilyn, meddai Claus, sy'n ffordd gwrtais o ddweud, does gen I ddim affliw o syniad am beth yn y byd rydych chi'n sôn. Ar ôl chi fynd i'r gwely neithiwr, fe fynodd Steffano ormod o gwestiynau o lawer I mi am y nadroedd a'r daith I Beryw. Wyddwch chi pam? Rwy'n credu mod I, mentrodd Violet, ond torrodd yn cwmawd ar ei thraws. Am fod y dyn ma sy'n galw ei hun yn Steffano yn aelod o'r gymdeithas herpetoleg mewn gwirionedd, meddai. Wedi twyllo ei ffordd ato ni mae mwyn bachu'r wyber farwol ar y naw a'i chyflwyno hi yng nghanadredd y gymdeithas ei hun. Can ei bod hi'n rhywiogaeth newydd sbon, allai byth brofi mai fi oedd y person cyntaf I ddod o hyd iddi. Ar amrantiad, mi fydd y wyber farwol ar y naw yn cael ei hadnabod fel Sarf Steffano neu rhyw enw arall ycha fi tebyg. Ac os yw ein cynllwynio I wneud hynny, dychmygwch beth mae'n beiriodi wneud ym Mheryw. Bydd pob llyffant ddaliwn ni, pob esiampl o wenwyn gasgwn ni mewn tiw prawf, pob cyfweliad a sarf a recordiwn ni, pob scrap o waith wnawn ni, yn mynd I ddwylo un o ysbïwyr
y gymdeithas herpetoleg. Nid ysbiwr yw e, mynnodd Claus yn ddiamynedd, Iarll Olaf yw e. Mi awn ni be yw ti'n feddwl, meddai Wncl Mawd. Dyma'r union fath o ymddygiad dan dyn y biaswn I wedi ddisgwyl gan y dyn gwrthyn hwnnw. Dyna pam rwy'n gwneud hyn. Cododd un raw i'r awyr gan chwifio I papurau. Fel y gwyddwch chi, rydyn ni'n gadael am beryw fore. Ein tocynnau ar gyfer mordaeth y Prospero, llong braf sy'n hwylio am dde America am 5 o'r gloch fore i'w rhain. Tocyn I mi, tocyn I Violet, tocyn I Claus, tocyn I Steffano. Does dim un I synnu, achos fe rown ni hi yn un o'r cases I arbed arian. Gawb! Dim ond tynnu coes, meddai Wncl Mawd, ond dwi ddim yn tynnu coes am hyn. Ar hynny, a'i wyneb yn ryddgoch gan gyffro, gafeuodd yn un o'r papurau a'i rwygon ddarnau man. Tocyn Steffano yw hwn. Chaiff e ddim mynd I beryw gyda ni wedi'r cwbl. Bore fore, rwy'n mynd I ddweud wrtho bod yn rhaid iddo aros yma I ofalu am y creaduriaid. Wedyn, fe allwn ni fynd ar ein taith mewn heddwch. Ond Wncl Mawd, meddai Claus. Sawl gwaith sy'n rhaid I mi atgoffa bod torri ar draws pobl yn anghwrtais iawn. Torrodd Wncl Mawd ar ei draws yn ysgwyd ei ben. Rwy'n gwybod beth yw dy ofid di. Poeni am y wiber farwol ar y naw wyt ti. Meddwl na fydd hi'n saff yma ar ei phen ei hun da Steffano. Ond fydd hi ddim yma o gwbl. Fydd aw hi gyda ni ar y fordaeth gan deithio yn un o'r cewyll cario nadroedd pwrpasol. O'n I ddim pam wyt ti'n tynnu siwt web, Sonny. Ro'n i'n disgwyl I ti o bawb fod yn hapus. Peidiwch ag edrych mor ddigalon bambini. Fel y gwelwch chi, mae'r sefyllfa dan reolaeth gan eich Wncl Mawd. Pan fydd person yn gwneud rhywbeth fymryn yn anghywir, enghraifft, petai gweinydd yn rhoi llaeth ar ben eich espresso a chiffthau wedi gofyn am hyfen, mater hawdd fel arfer yw egluroi gangymeriad iddo. Ond pan fydd person yn syfrdanol o anghywir, gweinydd yn cnoi eich trwyn yn lle cymryd eich archeb, dyweder, mae'n ddigon posib mae dweud dim wnewch chi. Cewch eich paralysu gan sioc, a dyna ni, rydych yn gegrwth, ac mae cegrwth yn golygu bod eich ceg ar agor, ond yn methu dweud gair oherwydd y sioc. A dyna'n union oedd ymateb y Baudelairiaid. Roedden nhw'n gegrwth. I feddwl bod Wncl Mawd yn credu mae ysbiwr oedd Steffano yn hytrach nag Iarll Olaf. Wydden nhw ddim sut I ddechrau dweud y gwir wrtho. Dewch mlaen, Brant Anwyl, meddai Wncl Mawd. Dyna ddigon o amser wedi wastraffu'n siarad. Rhaid I ni, torrodd ar ei draws ei hun a blwydd o fraw a phoen, ac yna syrthiodd i'w llawr. Wncl Mawd, gwaeddodd Claus. Gallai'r plant weld bod rhyw wrthrychsgleiniog trwm ar ei benne, ac fe sylweddolwen nhw'n sydyn beth oedd e. Y lamp a ddefnyddiau Claus wrth ddarllen yn ei gadair glud. Aw, ebychodd Wncl Mawd gan wthio'r lamp I ffwrdd. Dyna beth oedd ergyd gas. Rwy wedi gwneud niwed I'm ysgwydd swn o'n I fawr. Diolch byth na raniodd hi ar fy mhen. O ble daeth hi, gofynnodd Violet. Rhaid ei bod wedi syrthio o ffenest, meddodd Mawd, gan bwyntio at ffenestr ystafell Claus. Ystafell pwy yw honna? Mi yw ni, d'ystafell di, Claus. Ddylai ti ddim gadael pethau trwm fel hyn yn beryclus o agos at ymyl syl y ffenest. Edrych beth ddigwyddodd. Ond oedd y lamp ddim ar gyfyl syl y ffenest, mynnodd Claus, yn yr alcof rwy'n defnyddio honno.
Twt, twt, Claus, meddai Wncl Mawd, gan godi am ei draed ac estyn y lamp iddo. Wyt ti o ddifri calon yn credu ei bod wedi dansio'i ffordd draw at y ffenest a neidio allan? Nawr rho hi nôl yn ei lle, a ddywedon ni ddim mwy am y peth. Ond, dechreuodd Claus, cyn i'w chwaer fawr dorri ar ei draws. Fe ddoi gyda ti, Claus, meddai Violet, i wneud yn siŵr ei bod hi'n saff. Peidiwch a bod yn hir, meddai Wncl Mawd, gan rwpio i ysgwydd. Welen i chi yn Ystafell Yr Ymlusgiaid. Deres ni. Nôl yn y cyntedd, aeth Synnu gyda'i hewthyr i gyfeiriad Ystafell Yr Ymlusgiaid a throdd Violet a Claus am y grisiau. Doeddwn ni'n bendant ddim yn ysgeilwys ar y lamp ma, sgyrnygodd Claus. Dwi'n gwybod hynny siŵr iawn, sy'n brydol Violet. Ond waeth i ni heb a cheisio egluro hynny wrth Wncl Mawd. Mae e'n credyn bendant mae ysbiwr yw Steffano. Ac rwyt ti'n gwybod cystal ar fi mae fe sy'n gyfrifol am hyn. Dyna glyfar wyt ti, meddai Llais o ben y grisiau, a chafodd y ddau y fath fraw bu bron iddyn nhw ollwng y lamp. Steffano oedd yno, neu Iarll Olaf, os yn well da chi. Y dyn drwg ta beth. Wrth gwrs, prant clyfar feoch chi erioed, rhy glyfar o'r hanner i'n tabu. Ond fyddwch chi ddim o gwmpas am lawer rhagor, felly does dim angen i mi boeni'n ormodol. Trieni eich bod chi eich hun mor dwp, meddai Claus yn ymosodol. Bydd bron i'w lamp droma daro un ohono ni, ac os daw unrhyw ddrwg i mi neu ein chwiorydd, chewch chi byth afael ar ein ffortiwn. Bobl bach, meddai Steffano, ei danedd di-raen yn dangos trwy ei wen. Petawn i am eich gwaed chi am ddifaid, mi fyddai'n llifon rhaeadrau i lawr y grisiau yma ers oriau. Na, does gen i'r un bwriad o niweidio brewyn o ben yr un ohonoch chi. Nid yn y tŷ hwn o leiaf. Does dim angen i chi fy ofni i blantos bach. Ddim yma, ddim tan y byddwn ni yn rhywle mwy anghysbell. Bles da chi mewn golwg, gyfonodd Violet. Dyma'n cartref ni nawr. Tybed, holodd Steffano yn ei lais synachaidd. A minnau'n tybio eich bod chi'n gadael y wlad fore. Fe rwygodd Wncl Mawd eich tocyn chi, a tebodd Claus yn fuddugoliaethus. Mae e'n amau pwy ydych chi, ac mae e wedi newid ei gynlluniau. Newidiodd yr olwg ar wyneb Steffano o wen i wg, a glwywodd ei ddannedd bytron yn fwy disglair nag erioed. Culhaodd ei lygaint sgleiniog nes bod Violet a Claus yn cael traffaeth i edrych arno. Fyddwn ni ddim yn rhoi gormod o goel ar hynny, meddai mewn llais arswydus. Bydd hyd yn oed y cynlluniau gorau'n gorfod cael ei newid os oes na ddamwain. A chanbwyntio un o'i fysydd esgyrnog i gyfeiriad y lamp, ychwanegodd, ac mae damweiniau'n digwydd drwy'r amser.